إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين. أما بعد. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай иман диллина нах, шу Делах кхоьрийла, нийса долу дош олийла аша. يصلح لكم أعمالكم, шун Ӏамалш нисйийр ю цо, ويغفر لكم ذنوبكم, шун къиношна гечдийр ду цо. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀ Далла, цуьнан элчанна муьтӀахь хиллачо боккха толам баьккхина боху. Вай дӀадахана хутбанехьа, дӀадахана хьехамехьа, ялсамане охӀланах лаьцна дийцира-кх вай, Дала оцу ялсамане охӀлан хуьлуьйтур болу бекхам, церан хир йолу чаккхе, царна цу чохь хир долу ниӀмат. АллахӀ Дала Ша цхьа хӀума вайна хьанал дечу хенахьа, цунна дуьхьа вайна хаза дечу хенахь, и марза дечу хенахьа, цунна дуьхьала ялсаманенах, я Ша реза хиларех цхьа бекхам хир бу олий хьахдо вайна. Иштта Ша цхьа хӀумана, цхьа хӀума вайна доьхкучу хенахь, оцу хӀуманах вай гена дохучу хенахь, вай лардечу хенахь, и хӀума Шегара далийтинчунна цхьа бекхам хир бу, Шен оьгӀазлонах я жоьжахатин Ӏазапах цхьа дакъа билгалдо вайна. Делахь а, и вайна ялсамане юьйцучу хенахь, вай дегӀана мел девзаш долу хӀума, вайна хаза мел хеташ долу хӀума, массо а хӀуманах уггар тоьлларг хьахош, и хаза деш ду вайна Дала. Ай, вай дегӀан лаамашкахь уггар лакхара долу хӀума ойуш ду-кх Дала. Иштта жоьжахате хьахочу хенахь, оцу жоьжахатехь вай дегӀаца вай кхера мел луш долу хӀума, вай дегӀамаш дӀа мел къехкаш долу хӀума хьахош ду вайна Дала. Тахана и жоьжахатех АллахӀ Дала вай муха кхерош ду, оцу жоьжахатех вай муха кхера дезаш ду билгалдер ду вайна Дала мукъалахь. Къематчу дийнахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адамаш дӀагулделлачу хенахьа, хьавд олуш долу пайхамарна луш долу хина шен умматех цхьаболу нах тӀегулбечу хенахьа, цхьаберш оцунах юхатухуш карор бу цо аьлла. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أنا فرطكم على الحوض وليختلجن رجال دوني فأقول, боху. Ша шух массарел а хьалхавер ву оцу хьавд тӀе. И хьавд бусулба нахана, вай умматехь болу бусулба нахана луш долу хи ду и къематчу дийнахь, оцу халонехьа, оцу баланехьа, и нах хьагбелла, гӀелбелла, оцу хьагаллех, оцу гӀийлаллех церан дегӀера и дӀайоккхуш вай малош хи ду-кх иза. Оцу хи тӀе гуллур ду вай ша дешше Делан пурбанца. Делахь цхьаболу нах юхатухур бу аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «Я Рабб, асхьаби», аьлла, Пайхамар боху, мохь тухур бу, хӀай сан Дела, шен асхьабаш ма бохуш, шен умматехь болу нах ма бохуш, шен накъостий ма бохуш аьлла, Пайхамаре аьлча, فيقال, Пайхамаре эр ду: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. Хьуна ца хаьа, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цара хӀун лелийнера. Цхьаболчара цара даккхий къинош лелийнера, цара хӀун питанаш лелийнера, цара динех доцуш долу хӀумаш хӀун юкъадаьххира хьуна ца хаьа. Кхечанхьа: وما بدلوا بعدك аьлла, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цара хийцина долу хӀумаш ца хаьа аьлла. Кхечу хьадисехь и шега аьлча, Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, эр ду аьлла: гена баха уьш, гена баха уьш. Дала лардойла вай. Ша тоьлла моьттуш, хӀинца оцу хьоланца вай сурт хӀоттийча, ша тоьлла моьттуш, ша оцу къематденна халонах хьалха а ваьлла, Делан элчан умматца ялсамане чу боьдучарна юкъа кхеташ волуш хьо, хьо юхатоьхча хьал муха хир дара? Дала лардойла вай оцу хьолех. Цул тӀаьхьа и нах оцу ялсаманех, оцу хьавданах уьш гена баьхначул тӀаьхьа церан хьал къематчу дийнахь шиъ верзар бен дац. Цхьаъ ялсамане ю хьуна, шозлагӀнарг жоьжахате ю хьуна. Оцу ялсаманех хьо ца кхочий, хьо жоьжахате кхочур волуш. Оцу жоьжахатех ларлой, хьо ялсамане кхочур волуш. Дала хӀун боху оцу жоьжахатин хьокъехь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. Керстанал динчарна цӀергах йоьгӀна, цӀергах тегна йина бедарш хир ю царна тӀеюхуш. Оцу бедаро оцу шена тӀедогӀуш долу Ӏазапах хьалха богӀур бац уьш, муххале а и Ӏазап чӀагӀдеш бедарш хир ю царна юкъахь. يصهر به ما في بطونهم والجلود. Оцу жоьжахати чохь болуш царна церан коьрта тӀе цхьа хӀума юттур ю аьлла, лалийна дети хуьлийла иза, я кхидолу хӀума боьха, вагош чӀогӀа хӀума юттур ю, и коьрта тӀехула чоьхьа яьлча, лаххула дӀахьур йолуш, и хьан чоконаш, хьан кийрахь мел долу хӀума дага а дина цо дӀадоккхур долуш. ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. Оцу жоьжахати чуьра уьш арабовла мел гӀоьрта, уьш арабовла моцаза гӀоьрта, юхатухур бу уьш, хьайн Ӏазапех чам баккха, хьайн Ӏазапе гӀо, юхавала хьайн Ӏазапе, эр ду цаьрга. Кхечу аятехь боху Дала: إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا. Шен аяташ, Дала ша дахкийтина долу аяташ, шен билгалонаш, ша яхкийтина йолу омарш, ша дина долу омарш, цаьрца керстанал динчунна, نصليه نارا, жоьжахати чу воккхур ву ша боху. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها. Оцу жоьжахати чохь и Ӏазап Ӏовшучу хенахь, шен дегӀ догучу хенахь, и чкъор дага а даьгна, цхьа зама дӀаяьлча цунна оцу чкъорана хаалуш долу и лазам дӀаболуш бу хьан. Дала и хьан чкъор дегчул тӀаьхьа, и дег долучу хенахь, керла чкъор луш ду хьуна, хьо Ӏазапех кхин сов ваккхархьама. إن الله كان عزيزا حكيما. Баккъалла АллахӀ Дела сийлахь ву иза, хьикмате ву иза боху. Иштта Ӏумарс хаьттинера аьлла деана ду, Дела реза хила цунна, шен асхьабаш юкъахьа, пайхамар асхьабаш юкъахьа цхьа стаг хилла, КаӀбул Ахьбар бохуш. Оцу маттана шера хилла-кх иза. Цуьнга хаьттина-кх цо, аьлла-кх оцу Ӏумарс: «Кхерадехьа шаьш, ай, кхерадехьа», бохуш, айхьа тхуна къаьхьа де дийр ду алий боху, кхераде дац иза, Делан Ӏазап хьахадай, кхерадехьа шаьш, аьлла-кх цо. ТӀаккха оцу КаӀбул Ахьбарс аьлла аьлла деана: «والذي نفسي بيده إن النار لتقرب يوم القيامة لها زفير وشهيق». Шен дегӀ карахь долчунца дуй ма бу ша. И жоьжахатин цӀе къематчу дийнахь юххе ялор йолуш ма ю, шен гӀовгӀа а йолуша, оцу цӀерах йогӀуш йолу гӀовгӀа, цӀерах йолуш йолу гӀовгӀа шеца я йолуша, оцу адамех шех, адам шех кхерош долуш. «حتى إذا أدنيت وقربت زفرت زفرة ما خلق الله من نبي ولا صديق ولا شهيد». И цӀе юххе а еана, цо шен и гӀовгӀа йича, Дала кхоьллина волу цхьа а элча, цхьа а сиддикъ, цхьа а шахӀид а, «إلا وجثى لركبتيه ساقطا». Кхеравелла, оцу балхах кхеравелла, шен голаш, шен когаш чуьра са дӀа а даьлла, вахьа вуш бен хир ма вац и боху. «حتى يقول كل نبي وكل صديق وكل شهيد». ХӀора пайхамаро, хӀора сиддикъано, хӀора шахӀидо эр долуш: «اللهم لا أكلفك اليوم إلا نفسي». Я АллахӀ, ша хьоьга цхьа а хӀумма а ца доьху, шен дегӀ кӀелхьардаккхахь, шен дегӀ кӀелхьардаккхахь эр долуш хир ву, цхьа а хӀума, кхин цхьана а хӀуманца бала хир бац цунна, кхин цхьана а хӀуманна кхоьруш хир вац, и шен дегӀ хьалхадаккха гӀерташ, оцунна сагатдеш хир ву иза. «ولو كان لك يا ابن الخطاب عمل 70 نبيا». ТӀаккха боху оцо. Ӏумар, хӀинца вай цо деш долу къамел деш волу къонахега Ӏумаре хьал вай дуьстича, вай умматехь пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар гӀоле верг Абу Бакар ву. Вай умматехь пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар гӀоле верг Абу Бакар ву, цул тӀаьхьа Ӏумар ву. Оцу Ӏумарега боху оцу КаӀбул Ахьбарс: «ХӀай Ӏумар, 70 элчан Ӏамал хьоьца елхьара, боху, لظننت أن لا تنجو». Хьо оцу Ӏазапах хьо хьалхаваьлла вац-кх аьлла хеташ хир ма вара хьо. И Ӏазап хьайна тӀедеана дели-кх аьлла кхоьруш хир ма вара хьо, боху. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа шен асхьабашца хиъна Ӏаш волуша, цхьа гӀовгӀа елира боху. Цхьа хӀума вахьа йоьжна гӀовгӀа елира боху. Пайхамар хаьттира цаьрга боху: «أتدرون ما هذا؟» Шуна хаьий и хӀун ду аьлла. Оцу пайхамар асхьабаша Аллахьана, цуьнан элчана гӀоле хаьа-кх элира боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «هذا حجر رمي به في النار منذ 70 خريفا». Иза 70 шо хьалха жоьжахате чу кхоьссина болу тӀулг бу шуна, хӀинца дӀакхаьчча. ХӀинца и чу боьжна яьлла йолу гӀовгӀа ю шуна иза боху. Иштта кхечу хьадисехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يؤتى بجهنم يومئذ لها 70000 زمام». Къематчу дийнахьа и жоьжахате адамна тӀехьадур ю боху, 70, 70, ша сацош яккхий зӀенашкахь аьлла хьахадо иза, маликаш сецош йолуш, оцу адамна тӀехьаьжжа хир ю иза, оцу адамна тӀекхета гӀерташа, и адам кхероша, оцу жоьжахате цӀерах адам юха уьдуш хир ду. Оцу цӀаро хьаетташ йолу, оьрсийн маттахь искраш эр ду-кх цо, шех хьаетташ йолу и цӀера декъаша, вайна тахана гуш долу яккхий гӀишлошийн барамехь хир ю уьш боху. ХӀора оцу зех, и зай хьалаьцна хьаийзоша, 72000 малик хир ду боху и жоьжахати цӀе сецош. Дала лардойла вай цунах. Иштта Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه». Боьха стагана, Ӏеса стагана, гӀочу стагана луур ду боху оцу дийнахь, ай къематчу дийнахьа, ша оцу цӀерах хьалхавала луур ду цунна боху, шен доьзал дӀабелла. Хьайн, айхьа тахана дукха безаш кхиийна болу доьзал хьалха а теттина, хьо оцу жоьжахатех хьалхавер варий те аьлла, оцу хӀуманега сатесна хир ву боьха стаг боху. «وصاحبته وأخيه». Шен хӀусамнана, шен ваша дӀалур ву цо царна, ша хьалхаваьлчахьана, «وفصيلته التي تؤويه». Шен тайпа, шен тукхам, шен гергара нах дӀалур бу цо царех, ша хьалхаваьлчахьана. «ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه». ХӀокху дуьненна тӀехь мел долу хӀума дӀалур ду ша цунах, ша дегӀ, шен дегӀ хьалха даьлчахьана. Оцу жоьжахати чу гӀур болу ахӀлана тӀекхетта, хьан дегӀа тӀера дилха лала а дина, дӀадоккхур ду цо. Хьан дегӀа тӀехьа кхин цхьа а хӀума ца дуьсуш. Дала лардойла вай цунах. Кхечу аятехь боху Дала: «ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا». Къематчу дийнахьа оцу жоьжахати чу гӀур болу нах гӀиттор бу боху Дала шаьш ша, уьш бӀаьрзе болуш. «وبكما», хеш боцуш, бӀаьрзе болуш, мотт сецна болуш, хезаш боцуш. «صم بكم عمي» хир бу уьш. «مأواهم جهنم». Жоьжахати цӀе церан верзар хир ду боху. Иштта хьадисехь деана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана къонахчо пайхамаре аьллера аьлла: «يا رسول الله، كيف يحشر الكافر على وجهه يوم القيامة؟ كيف يحشر الكافر على وجهه يوم القيامة؟» ХӀай Делан элча, керста стаг шен юьхь тӀехь гӀатта муха вийр ву аьлла, хаьттира цо боху. Юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делира цунна: «أليس الذي أمشاه على رجليه في الدنيا قادرا على أن يمشيه على وجهه يوم القيامة؟» ХӀокху дуьненахьа шен когаш тӀехь и дӀавахийта ницкъ кхаьчна волу Дела, эхартахьа и шен юьхь тӀехь дӀавахийта ницкъ кхочур болуш хир ву хьуна боху. Оцу жоьжахати тӀехь болу наха юуш йолу яам хьахош, хьахийна Дала Къуръан чохь шаджарату заккъум олуш долу дитт. И заккъум олуш долу дитт хьахийна, боьхий долуш, къаьхьий долуш, боьха хьажа йохуш долуш, ша куьцехь чӀогӀа кхераме долуш, оцунна йовхонех, хьаетташ йолу йовхонеха оцу юххехь болчу нахана Ӏазап латтош хир ду иза. ХӀунда аьлча оцу жоьжахати бухахь тӀедолуш дитт ду иза. Хьажа боьха хьажа ю цунна, куц вон коч ду цунна, стом боьха стом бу цунна, ахь и цунна чам баьккхича, хьайн мацаллина, хьайгахь йолу долу Ӏазап бахьанехь, ахь цунна чам баьккхича, оцу Ӏазапехь кхин сов воккхуш хир ду хьан иза боху. Иштта пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو أن قطرة من الزقوم قطرت لأمرت على أهل الأرض عيشهم». Оцу заккъум бохуш долу дитт стоьмех цхьа тӀадам, хӀокху дийнан дуьнен тӀе цхьа тӀадам божийча бах, оцу дуьнен тӀехь, хӀокху дуьнен тӀехь мел волу стагана цунна дахар къахьдийр ма дара цо боху. فكيف من ليس لهم طعام إلا الزقوم. И закъум бен шен даар доцуш волу стеган хьал муха хир ду, ойла йийша боху. Иштта Абу Муса АшӀарис аьлла аьлла деана: «إن أهل النار ليبكون». Бакъала оцу жоьжахатин ахӀла боьлхуш хир бу уьш боху. «في النار حتى لو أجريت السفن في دموعهم لجرت». Уьш боьлхуш болу, церан охьаэгаш долу тӀадамех гулделла долу хий, цӀий, хинах боьлхур бу уьш аьлла, цӀийнах боьлхур бу уьш. Оцу чохь хӀордкеманаш, кораблаш ле дӀатеттича, уьш лелар долуш, оццул дукха хир ма бу уьш билхина болу хий боху. Оцу хӀуманех кхералойла боху вай хӀокху дуьненахь вай Ӏехалуш долу хӀуманех. Ай, хӀокху дуьненахь хьо Ӏеха а велла, оцу Дала хьайна ца магийна долу хӀуманех хьо оьзалучул, оцций хьо воьдучул, Дала хьайна беш болу бекхамах кхералойла, оцунах юхавохийла. والحمد لله رب العالمين.